phone nama lakpaduda kanagino yinglui. Diren gi oirambaduda Niksu room dagi khara khajik thoraklaga call the receipt tawbani. Hello. Diren kamai tawrage. Asom dagi Diren na. Fange WhatsApp ta tharake. Okay, thanks. Nangi thanks kalairi. Mabu kanano ba. Nangna du kupna thiriduna kaige. Angang ni da wa khra ge tawni. Saksu khangadaba mi duda. Tingnei ko. Lalau duf ama semka to male. Lalau bi oyo kaina. Atumai ge tawradi ai madugi case to thairaga chatpa ngamoi ko. Yare thamo nang thabuk chilamni. Phone do thamkibaga ne WhatsApp ta changlaga Diren na tharakli do yam munna kupna yengli. Fana kuina phone ge screen da gi mit fam hongde. Khangna ni kauraroi khanbagira mamai do non khalaklaga momo minok ama tamlei. Tha amarom de hausin khre hauzikti maya manong dren so yumda putharaga leirabani. Thoidok hendok na ka hena sokpa maksu natabana phagat pasu thurai. Makok te lamba menat su lokthokre adobo mamai mamitta sokpagi leiba dakphamsing adudi khara makhai kokkhrabaso pura kokpa haidudi oidre adumak leiri. Makuttudi adumak benet sietli. Khara hena nungaina bahaina adobo makhongi dudi lokthokre tekpa khotpa yawba natabana traina kholduna chathok chasin tawbada apan bapiduna khra sekli. Na aduna leirabanina thabak chathoktuna makhoi farm dusu yingsin khochin tawba ngamdabana thabak chinjakraba manaw nikna chaweng yenglibani. Mayambana phagatri phawdi haiduna thabak tubu kupni yingsin mangamgadaba makhoi ga sumari thokpa makhoi gi leikhidraba mamagi mayamba nonglenna sena libani. Tha hena paw phawna rudrabaso phawrakdrabaso aseng mathamoi gi nungsiba haibado oirubana mana phana sawkhrabaso warokrabaso themjage khanna ngasi sunik lusibo amuktang unarabadi khanna rims ta lakpani. Hana dauna director of health ki mamang da sulep trenga sidi manung da thauzilaklaga lusina thorakadaba lambi duda ngai duna gari manung da family ayuk lakpada unaba phanglabaso matamna yadabana maramna nungthil da oina lakpani ngasidi magi achinba thabakaya do hondok lamlaga lusibo amuktang makeup amatang oirabaso unaraga chamthokningbagi apambado pokpana laklibani. Pungfana ngankhatna lakpana ngaibaso khara dikuire khudang da siriba gari dusu amuk thangatlaga yengli maduna su pelaktra male phondo amuk on tawraga yengli. Pung mari khara helakpa doaini Niksu lusi thoraklani khangmana mitsing lasingna leire thaudorakpa gari khuding munna yengli. Sum yenglambadagi urai laptakna makhongna thorakli bido phana thina ngaglakhrabaso ngaihaktudadi pungkaw he kawthokre mai thongna nokcharai. Harau gari du start tawraga hek tawbaga mamai donon khalakpada lusigi hek nakalda car ama khamlaga nupa amaga wari saduna leibado magi hek mitmang maktada thokpanina iseng sengna thauraba mamit ani duna uthokre. Mai thongna thoklamba harau minokto ngaki oibanara khangaudana khangmang mangkhre magi mangda sanari balila adubu ubada makut ani duna starring da train paisilaga Lucy amadi magale minariba nupa duda munda sangtrik yenglaga lei. Kuihaude gari dagi satkum laktuna asama maklap to launa gam kanduna lakpana makhoi ani gi manak hek mamang maktuda leplare wade ngang da nupa duda mamit anina yam munna yenglaga lei. Lucy su nikpo ubada masadi khangi chalase hai bo wado nikto onsilaga haiba nate Lucy na nupa duda onsilaga haiba waini tawga yawna bu tawba amasu yawri matawdo nikti hena sawningkhre wa ngang da tumin leplambadagi mityengdo Lucy da among thamlaga sawn hairaklami. Kanano nupa se Lucy mityengdo nakalamada thamlaga niki pakhom piraklami. Nangna khangbagi mathau tade aina khangma mathau tabaini aina hangise khumo tumin leraga urei pari tawbana kanaroi. Handakti Lucy da sangkalai nang kai oirige sida agi personal matters ne sida nangi na thaukai su leite nangna madu hangbagi haksu nangonda leite asi haraga Lucy da nupa dogi makuttuda magi makut ani changduna konsile matawdo ubada nik sawbana mai hokre achakpa mai de hena chakhatnaba gi haizin bhaido thokre mabu kanano
Nupaduna Lucida hangba wahangni. Wahangdo achamba wahi oirabuso, sauduna leiramba Nikki mapamdadi, yamna akai bahibado oikre. Karigi sukairoi, sauningloi, maga nungsi nazaram binupiduna, nupaduga amato oikiduna, mabu karimnaba, usattabagi maong ulakpadudadi, Kangodi, magi kutum achobaduna, nupadugi mamaiduda, sapu kanna tindatkre. Nupadu su wakal uridabana, adumne kangaudana tarakpaduda, Masado, ngakpangamauda, tung nakra halaga, laimaiduda long nai takre. Lucy pakat na nupadugi nakjang silaga. Doktor, sopro. Nupadu haipet makok hairaga. Kashutodi. Tauriba mataudu, nikti hena sauningkre. Leptuna leiba, ngamrak trabadagi, amuk jangsilaga nupadubu, chinkalaga, amukaso hanna tinjingi tauringi. Lucina maraktuda, nupadubu, niktagi namdana chingtoklaga, Nikto onsilaga kupak na murak tharaklami. Nangi adugumba chawkhataba. Nakok chakpagi nature do. Mimangsi da uthorakano. Maase, nanguma nupi na haga ka amada punna layminaba nupa nati. Yare, heman kre. Nangi nungsibasi heman kre. Aina kyarak hydro nangonda. Aingonda pau phaurakano, thengnaroise haina. Aduga kaigino. Kaigino nangna aingonda sam yelise. Nang aina tradi nupi imta layzadrabo. Nikse Lucigi wangli do tarambani. Adubu adukan ba wahayduda, ka henjin na nganglakpaduda, sauning bagi thangkatlama makuto, Lucigi mamay maya yausalakpadadi chaplekre. Lucy mamit anido, chien uisilagale. Nik makuto tak namong thangtakre. Nushiruba kawana amuk suthage haina thangkatlamba makuto, mamay yausin bangamde. Ngaksan badanatana mamit aniduso ichot-chole. Aroiba oina pen da mit yengama yenglaga Lucida mafamdudagi thadokdana thoragle khong thangba hokibadagi aduk hanna tung onthoklaga yengluwasu tawdre chumjing magi gari da laktuna famlaga ngyak tuminle sauba hemanbadagi angsilaba mamit anido laptak uriba Lucy amade nupaduda yengna milu amadagi mapop chawraba pirang ama sintharakpa khangaude kappa hitaba nupado ngasidi pirang maru ama sinthakre adubo kuina khazaiduda leihande makhutna fat nanthoklaga furit ki button da fari baduda thelamba mage goggles to lauthoklaga sat upsin kiduna gari mamaido laithoklaga mafamdu thadoklaga chatkre aduk nushi jaram mi mana magi thamoi masak khangbiramdaba thajabiramdaba mana ta nushi jaba adubo manadi thamoi senglamdaba Madudagi masu tapna akawbagi irol nung dalupsin ki bahaurakle. Nongmadagi nini asum hawkibaduna thamoi da taramba magi mamiso tapna muthat ki bahaure. Nungthilgi pung ahum tarakpa adwaigi matamni ni direna mamangda mana hospital leiringe tharakiba address tugi matung inna gari du thauraga lakpani. Sum naksilakpa yoramda adudani urai laizado angang ama makut samlaga lambiduda makhongna chatlibado nungsa sabaduna oira male nungsa ngak thoknaba satina masutupli angang nupam chadu so school chatlabu oigani beg macha amaso managanduda pori lambiduda wai ko bahaida adumak chatminari makhoigi tungmairaf gari thoraklibani laizaga angang duga mayik singna urabada gari do lambi nakalda thausilaga khame Konglai tuna makhoi ni tamna prapap lagli angang gi haunabi nagit ko lelega yingna chatpagi hainabi do leibana sanil ama fangbada nupa machado tunglom do onthokle yinglakpani adubu nik hek michana kre tung hanna yingduna chatlambadagi magi makut samliba laizada onsilaga kei no haikibado niksu ure chacha nupa ma inyare churan thabra khangdi laiza su nupa machado gi waduda Karino khanna tung onthokla yinglakpani adubu leiramliba makhoigi tungda inarakliba misakto madubada pakhatpa amaga loinana angang nupam chadugi makhuto chena paislaga khara thuna khong thanglaga chatpa hui niksu laizagi matauda chen ki torena pakhatlibra khangde khangam he khamli laiza ngaikho eine laiza tung hanna onthorakhidre angangi makhuto samlaga khonglai thuna prabab chatli niksu aduma makhoi anigi tungda inari Oiraroi khangla male magi gari khamobo mafamduda amuk halaklaga gari du oina khra yakna thogatlaga chatliba ni dugi mamangda sat khamjili
Laizatu yengsiludaba uhawdaba maramna gari khangkhang khamsilakpaduda khangprek khangna tungda khongkap khrahalli ni gari dagi fat kumaklaga makhoi ningi mamangda ingwang wangkhei makhut namana makhwangdo haipet namlaga namamna lumangi samda haipet haigalaga phalap leptuna leibado uraga laisa mamai non khattuna hangatna yengbasu ngamde mara leirabi amagum adumak mamaido koilei leiduna khangli machinda sumrumru miksoli kaido bala ino khangdiba mibu kaitam tanaraga hekta thi pelabane aidi aina haidro aina nang thibada fangweda balaitina laisa handak su khumde adubu magi pokningdadi khalle aine oxygen ba haido oirak toreba patsida chungtharagane iroire hek chakhiba laisana sum khumlaktabaduda tumin laikhibaduda amu mamaido thanpham leitabagum koilei leiduna khangda uraga Niksu makwang haifet kontharaga angang nupam chaduda yingthei bungo nangi kut samiba nupisa na pangabo kawbus amta tadrise angang do magi sasadaga adom na mitop amana mana pangaba kaina hangakpaduda machin machado haipet pom thoklaga sawningba manba sakpham do khumakli chachana pangde Niksu khazing noklaga adudi lon thoktrabo marol amta londrise angang do nikta munna yenglaga nang churan thabra chachana churan thabana hangbada khumganu nai noi chacha se churan thabana ga farrabo wa ngang busu khundrise handak di laisana oklaga angang da pangang ang singano bungo noi chacha se marol thu ai di thok tabra na khalure nekilakna ba man wa ngang du da laisana sida ke do bola ino lam khangdok bola lakpani da lakpa ya dry se laisa hantak su saurangdana khangaba natro hankhro dudi nungsada foraga chatpado yingba nungaiti thinbiramage dana thinbidrasu yari khongpale nangna wabi waide nangi wabi ba nattene angang sigi wabi bani nangbudi khongna chatpa yam kandaine nganu machaduna nongdu spadat yam chataine laisa khumde sawningbagi sakpamna do magle angang do magi chachada onsilaga cha ai kar tong ninge kar tong se ai kar yam tong ninge ba imana bana kar tong yam nungai hai ai kar yam tong ninge ba cha ai tong halo haira mamito tagup panglaga yenglaga lei laisa angang da chei bu ngang laklami churan thabani se nang kar da pura chat khati kamai tong ni nang bobok mama chacha mo ukhidra churan thabana pukhrade ki da tong no ko lam hen ganu sana ngangnari do tarambani angang du busat pamkhalaga car gi thongdu hangkhidana mamang thangba driver seat ki nakal du da famalli khangongdana tawrakpa niki matawdu da laisa pakhada angang du bulauthokna bo na bani adabu nikna thongdo lansin ki bana hankhre laisa pakhana makhut haifet lamlaga aima sana angang di laisa na fan churan thabani hairasu ki badi laradana car tonglabani na hinabu haraukre mana kauri badubu taribra tadribra khangkhidre khumlakhidre laisagi matauda nikto na get fat yinglaga tiroloi kaiwoi khonjel khara pikthana angang no tandana ba maong da ngalaklami hey sono chubi mi taraga ai buchuran thabani khalaga pholage hairo wayam gangna dabi gari da sat ka wado ngangna nikso maning thangba sit ki thongdo hangdok piri laisa so handakti hoi mai hairakidre tumin gari da kakre niksu thongnon sin biramlaga masu gari da karaktuna thongna bi start tokre mayum daire khangdrabasu chalhamba lambi gi maikai duda gari du sum thori niksu gari thongna angang do ansilaga amuksu yingli angang du di car tonglena harau badagi makhoduna sitta da leplaga masa pumbado thongnaw rom don silaga leibadu uraga niksu nokmi tawna hangaklami bungo nangi mingdi kai ko ba angang do mamai do thongnaw da sum yingna khomakli Rachel kawe Rachel no yum yoga da wa libo ai khoi di hi tonga chatkani Rachel gi sam da wa du da nik to rear view mirror do da haifet yinglaga maningi sit da fam libi laisa da meeting thami angang sin hai su kaino hi tong mana hai subo khumlakadra khan na hangluba wa hangdo khumlakte laisa ta da bo iramoi inang na tong mang fam labadu da kari gi sataroi khomloi khan na khumdaba masu yauri
Magi anam kanba matawdudani nikni hengna taksaningba phawba. Harise tadro. Daf amaga yauna hanglakpadudadi laisado khumda yadabagum hainingda khumlai. As taningdaba wayam ngangi. Niksu makha tan hangludre garidu sumthauri. Laisana taktrabaso Raselna makhut machaduna thin thinduna makhoina chatkadaba lambido takli. Sumthorambadagi Raselna khangai haireklami. Asida thawo hi thawdoini. Hosakta gyan tarakle nikto thangadagi karang phau chatpagi botong famga leiriba adudani. Garido thawzalaglaga mafam chabam yinglaga khamlaba tong ma hana kumthakiduna Raselgi thongdo hangdokpiri. Raselna komkhrapau laizana sumkumlaktana thongdo makhutna muklaga leiribado niksu uramale mana oina mapalomdagi thongdo hanglaga kedore mukna sanaiduna. Hoi ma heramda laisa komkhraga prper Raselgi makhut pairaga chingboy kaiboi tongna sum chatkibado niksun hokmi tungda tanaboi kaiboi inari. Nikna makhoigi tungsum inarakpaduda laisa chatlambado leplaga tungomu anthoraklaga. Kaino di kaino. Thagat wahaiga am hairamaroidro. Thank you. Yari inarano. Waise hairamlaga fiat haidoktuna amu chatpa hokre. Niksu mana thokpa dam khumlai. Aidi sum chatsabani kaino. Noigi tung inabasu natana. Phana khaloko nangi wakhalu yadeba. Kainom khanba male. Ai kem khandeko. Niki achum saduna hairakliba wahaido taraga laisa mamit pairap yenglamlaga khra chatpaga makhoigi hi thamliba dugi mana kumkhre. Niksu hidenduda lepna yenglambani. Adabu Raselna akitu zum yauda hiduda fan chongkhatkibado ubada ni pakhatna makhada fat kumlakpani. Adabu laisa su hiduda kariso akiba yauda ka kibadu uraga nik thanglama makhongdo amuk leplaga. Hey, angang do tani. Nikna haido makhoini mafamdadi nokningba wahaido oirabani. Adabu hi thauba haitaba niknadi hena pakhatjabani. Laisa niktasu hanna yenglakte hinaudo pairaga laikangna namlaga inlaga hido ising imaiduda hina inthanabu hotnari. Madu niksu khangla male changsilaga mana oine hido isingduda khara inthabi. Loibaga makhutkado fatfat kanthokli. Rasel to nikto onsilaga makhuttu thangatuna. Turan thaba bye bye. Niksu nokmi adumak tawranga makhut khara khazik thangatuna masu makhut hairi. Ngasai makhai karan turan ngangnaringe wakhalbu isalude. Asum lapthokraga phajabaning thibado mayek senglakle. Hana toina ukhiba saktamdudagi ahongba khradi ure. Nupa magi thauraba mamitto aduna yenglubada. Nungti numit khudingi phi amaga loinana ukhiba. Amadi tasinna pusinkiba sambun ngasidi punsinba so tawramdre. Swai thadaduna malangi sahomda jagoi sahalli. Laibokta leisa amaga loinarambado ngasidi ukhidre. Ahongba ngakta ngairamle. Hana mau amagi sakpamdo ukibani. Adobu ngasidi inkhalakpada ngairibi laisabi amagi sakpamni uribado. Ngasidi henasu angang malaga phajabasu hengatpagum uri. Loktaki phajabaga ningol magi phajabaga anido punsinakibada amatagum oina uri. Ningol magi phajabada urubada loktak lairembibo khangning ningsinglai. Pungkhai mukti changlamgani laisana mayum yorakpado. Makhoi ani punna changminarakpada machi mitsnaso mangolda nga macha achau batongana khandoklaga thamli. Pharubagi oiram male nga pharubagi mafi fau honglamdri. Rasel hatho mamai mak chansinkhraga pau tamna bohonari. Mama akhoi kar tongingo yam nungai jani wasu wade nungsa sa sabide hi tongbani nungsa sai. Wadu marik chumna mama da irai laine li thokhibado ubada laisa warai bakta makhutna tablap thajinje. Mitsna su Raselgi waduda angakpa magaloinana laisa da hairap yenglaga machada monsili. Chari kanai kar tongliba. Rasel mamagi mangda leiriba nga singdudagi nga macha mata paikhalaga turan thabagi.